Assalamu alaikum, añí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Elekconot NLD zitile Suu Kyi tokka presidentor uore. President Thein Sein Arkanot sófor. Bormar ministar ókkole insaniyotor hélaf jurum gorédde híinor hísab loibolla dec bidecor insani hókkor tonzim ókkolor dhak. Rohingya tonzim ókkolor horotal. Rohingyar hotá loi mamala ar dhoóñr nogoríbolla Suu Kyir aros. Bidecor hóboror surki. Facebookot post gorónor zoriya Israeli fous ókkole Folostini fuaindór gereftar. Hóboror húlasa. Foóru roibaror bútot zodi NLD zitedde óile Aung San Suu Kyir zaga presidentor uore táibo buli geldá hailla riportar ókkolore hoiyé. 25 bosórot foóilabar kúla gorí bút odde híbat NLD bicí bút loi ziti faribó buli acá gorér. 2008ot militariye banaiyé dé kanunor kitab motafeke Aung San Suu Kyiye presidentolla tíyai nofarér. NLD partir mazé president tíyaibolla manúic asé, lekin hókumot solaibar zedún fáisala gora foré híin beggúlun Aung San Suu Kyiye goríbo buli geldá hailla ducólloti riportar ókkolor muúntu hoiyé. Ziyánore Bormar kanuni kitabe honó hálotot tíya gorái nofaré. 2008or kanun motafeke 25% parliament seat militarilla fix goijjé dé híyanolla Aung San Suu Kyiye perecani zahér gorér. Zodi NLD 100% bút faile dó otometik 25% parliament seat militarir átot zaiboi. Foórur elekconore nozor rakíbolla European Union adde aró 28cán decóttu 200or uore manúic aiccé. Bormar president Arkanot sófor goijjé dé híbar mazé defence minister adde decór oinno uñsol tokkar hásti ókkol loi 4 tarikor din biínna 6 baze aikkafor Loga Nenda zadi giyé. Kiyangot giíl dé héçe toónor dhaidhór ókkol loi mulakat óil dé ottót elaka ekkán torki óibolla aáza gorí fare dé rasta, karen adde ham horosor babote mocora goijjé. Muúmikká aró elakar torki goráibolla mone hoilé USDP re bút di dec muúmikká loizaibolla aros goijjé. Bormar Home Minister, Immigration Minister adde population hoóde maincór abadir minister ókkole larait jurum adde insaniyotor hélaf zulum gorédde híinor babote hísab loibolla insani hókkor dhayor torfóttu dhak diyé. United Nation Human Rights Council e Bormar insani hókkor babote Jenibat rikod goijjíl dé ottót Bormar hókumotor torfóttu zimmadar banai diíl dé General Ko Ko insani hókkor babote hóraf mamala soledde híinor zimmadar buli hoiyé. Bormat insaniyotor hélaf ham gorédde híinor tahákitore sóiyi gorí nogorédde híyanolla 100 loti sámajik tonzim ókkole General Ko Kor hélaf sáin diyé. Ar international community ókkolore mojbutor sáte hísab loibolla dhak diyé. Harvard Law School or insani hókkor tonzime niyala diyé dé document motafeke 2005ottú 2008 foijjonto General Ko Ko commander accíl dé ottót insani hókkor hélaf ham goijjíl dé híinor rekod accíl dé híin dahái diyé. Ehónor thaimor mazé yó Home Minister adde General Ko Koye maincóre cántir sáte hotá hoitó nodedde adde cántir sáte maincóre dola óito nodedde héndilla ham ókkol gorát asé. General Ko Kore insani hókkor tahákitor komitir héçottu bodoli di azadir sáte tahákit gorí fare fán komiti banai dibolla hoiyé. Insani hókkor hélaf ham gorédde híinor zimmadar ókkolottu hísab loibolla nisor insani hókkor tonzim ókkole aros goijjé. 1 nombor, Burma Campaign UK, 2 nombor, International Federation for Human Rights, 3 nombor, Fortify Rights, 4 nombor, Global Justice Center, 5 nombor, International Human Rights Clinic, Harvard Law School, 6 nombor, Justice Trust, 7 nombor, US Campaign for Burma adde 8 nombor, World Organization Against Torture e sáin gorí aros goijjé. Bormar elekconor 3 din age British Foreign Office or muúntu 100 loti Rohingya ókkol dola ói geldá hailla horotal uggúa goijjé. Zibár mazé Rohingya ókkolor hélaf koum hótom karwai gorédde híin bon gorí Rohingya ókkolore bút dibar hókore wafes dibolla dabi goijjé. Horotal híbare Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, Restless Being, Burmese Muslim Association UK, Bradford Rohingya Community UK adde Burma Campaign UK mili entezam goijjé. Rohingya ókkolor hélaf koum hótom karwai gorédde híinor mojbut sobut loi UN or inkuarire Briticor hókumotore sáñt dibolla aros goijjé. Bút dibar hókkottú, biya goríbar hókkottú, fuaindór hókkottú adde decítta bonibar hókkottú maárum gorí félaiyé bóli Brukor president Tun Khinge hoiyé. Yar bútore noiya gorí riport niyalai diyé dé híinot Rohingya ókkol jenosaidor cíkar boinné dé híin ar gonasára mootor adde ar hodún riport laibóu bóli Restless Binor dairektor Mabrur Ahammode hoiyé. Lattát koum hótom karwai gorát tákedde óile dinottú din rifuji bicí ói zargói dé híanolla Dec bidecor komiuniti ókkolore zoldi ekcon loibolla de. Decot nosoli hom abadi koum hísafe zedún hók faibar asé hín beggún dibolla Bradford Rohingya Community UK General Secretary Muhammod Nezamuddine hoiye. Gelde hailla Rengunot Aung San Suu Kyi ye midiya konfarens goijjé de híbar mazé riportar ókkole Rohingya Musolman ókkolor uore jenosaid soledde hínor babote sual goijjerar. Decor bútore mamala hínor babote ar dhon no gorón saide hían bicí zoruri buli hoiye, ar mamala hían cúñço buli hoódde héndilla no buliyó hoiye. Decor bútore zedún manúic táke hín beggúnore kanun motafeke insani hók ókkol di sóolibo buli Aung San Suu Kyi ye wada diye. Bidecor hóbor. Israile kobza gorí raikké de Folostini zaga ókkolottu Facebookot hóbor tuilló buli hoi Folostini fua ekzonore Israili fulise gereftar goijjé. Ziba Israili sitizen wala 205 zon Folostinir bútottu 19 bosóijja Anosore gereftar goijjé. Gaza, fukor Jerusalem adde West Bankot asé de Folostini ókkolore Israili fors ókkole gereftar gorát asé. Arvisionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.